Sæll fyrir fólkið og velkomið í þátt minn mannamála á sjónvarpsstöðinni okkar Hringbraut. Gestur minn í þessum þætti og raunar líka þeim síðasta er einn helsti viðskiptamaður þjóðarinnar sem hefur litað athafnalífið sterkum litum á undanliðnum árum. Hann byrjaði reyndar í business sem smá strákur og förum í það og sálma eftir andartak en hann heitir Jón Ásgeir Jóhannesson. Og við tölum svona viðskiptaárið inn í síðasta þætti en hvernig byrja þetta? Sagan segir að þú hafir byrjað strax sem strákur, haft þig í eðlíðinu að vera kannski að skutla viniðinum og tekið pening fyrir. Jú, það byrjaði náttúrulega, ég byrjaði að vinna í pappa í SS í Austurveri, mætti á laugardögum. Aha. Og þá, 6 ára. Já. Og ég man ég fekk 100 krónur gamlar hérna gráaseðilinn fyrir hvern laugardag. Og eina verkefni var sem sagt að fylla á kókjali. Já. Og hérna, sem var svona rauður flottur kókjali sem var eina kelda gosvarinni í búðinni. Þarna var ég að drattaðast í hvítum slopp sem hann náði niður á gólf og hérna mikil ábyrgast að mikil átök að bera kassana hérna með glerflöskunum og þarna byrjaði ég og hafði mjög gaman að fara hlakkað alltaf til að fara á laugardögum í búðina og vann í búðinni í Austurveri alveg þangað til ég var 13. Og er það rétt saga að þú hefði tekið gjald fyrir að skutla vinnuðinum þegar þú varst komið með bílpró? Já, ég leigði þeim alls konar hluti og hérna ég átti svona fótstigin bíl, veist, ég leigði þeim hann og hérna jú, svo þróaðist út í það, ég fór að var með svona rugguhesta sem að krakkar settu peningi og seldi pokkot sem var alveg dásanlegu business. Hvað þetta eiginlega, þessi business árátta, hvaðan kemur þetta? Er þetta einhver nautn? Ég held að það var eitthvað genið til, afi var í kaupmennsku og hafði gamana og pappi líka. Og allir, já, þessi þrír ætliðir höfðu alveg ofboðslega gaman að verslun og hérna viðskiptum. Og það var náttúrulega bara ekki talað neitt annað á heimilinu, mamma var í búðinni og systir mín var í búðinni og það var bara búðið svona að færðist heim á kvöldin. Aha. Ég man að Hannes Hólmsteinn, svo ágætum aðeins aðingtinni, við talaði við mig að hægri menn vildu græða á daginn og grilla á kvöldin. Átti það við þig allan tíman? Nei, ég held að við höfum verið í þeim business að jú, þú þarft að græða. Já. Veist, en ekki vera með græðgi eins og pabbi sagði alltaf. Og þá þarft einhvern veginn að vera á þeim stað og hérna, en þú þarft að hafa gaman að þessu. Ef þú er ekki gaman að þessu, þá held ég að peningurinn kom ekki. Og þetta er alltaf munur þetta milli, að græða og vera gráður. Já, ég held til dæmis að saga Bónus ég þannig að Bónus hafði marg oft tækifæri á því að hérna, og það var oft sagt við mann, það þarf endilega að vera 15% dóttir en næst, er ekki nóg að vera 10%. Aha. En við bara settum okkur ákveðna álagningu og hérna keyrðum með það. En auðvitað voru tækifæri að taka skammtíma gróða sem ég sagði ok, þú getur gert það í skammtímanum en þú munt kannski fá það í hausinn þegar hérna þú ert búin að græða mikið og ert farin að safna fitu. Nákvæmlega hvenær byrjaði þessi saga? Hvernig kviknaði hugmyndin? Af Bónus. Hún kviknaði nú eiginlega bara þarna pappi rekinn frá SS 88 og hérna þar sem var mikið áfall fyrir hann. Það var ákveðið að leggja niður verslunarrekstur sláturlaugs. Og við förum svona, ég er að fara að klára versló. Og hérna við erum svona höfðum verið að tala það og að verslunum þyrfti svona að þróast. Við höfum náttúrulega séð þessar Aldi og búðir hvernig þær voru gangi í Þýskalandi og Aldi að svona færi sig yfir aðra markaði. Við gengum aðeins lengra heldur en Aldi, við vorum skemmri í opnum tíma og við vorum svona já, hvernig getum við nýtt tæknina, við vorum fyrst með strikamerkin og það var fyrst svona algjör ákvörðun frá byrjun að við erum að fara að læra það að nota strikamerkin. Akkurat. Og síðan var þetta bara sauma saman á eldursborðinu. Og útkoman var dalti hrá, fólki brá þegar kom inn í búðina. Já, ég meina við settum upp svona lager stemmingu. Þú er svona farið á tilfinningunni þegar þú kemur í Bónus, kassan er upp á hillum og að þú sért að koma inn í andrúm þar sem bara það er látt vöru vera vegna þess að það er hrátt húsnæði og það er takmarkaður opnunartími
og það svona dálítið galdurinn við Bónus. Já. Já, hafa þetta einfalt. Það var einfaldleikinn í raun, það var það sem að þurfti að vera. Þú veist, að finna í hverju itemi, rekstrar kostnaði itemi, hvernig geturðu einfaldað, hvernig geturðu gert hlutina þannig að þeir kosti sem minnst. Voruð þið samfærið með að þetta myndi heppnast í byrjun? Vegna þið voru að taka áhættu líka? Já, við lögðum allt undir. Ég fekk veð hjá Óla frænda í Ólís til að koma mitt hlutafé og þá nú vegna þess að pabbi hafði lánað Óla til að kaupa Ólís með í húsinu hjá sér. Og þetta var svona sauma saman í þessa milljón sem var sett í Bónus á þeim tíma og eftir það var hlutafé aldrei aukið sko. Akkurat. Ég man að Sigurður Gísli Pálmason sem tengdu þér sagði mér í þessum þætti þegar hann rakti sögu Hagkaupa að viðtökurnar þá voru sko skrýmslalegar að hálfu keppinautana. Það var lagðir alls konar steinar í götu Pálma hittins. Var það sama upp á teiningunum þegar Bónus byrjaði? Já, ég held að það hafi verið mjög svipað og Pálmi náttúrulega ruddi brautina mjög mikið fyrir hérna það aðrir gætu komið inn á markaðinn. Og það alveg klárt að þessi tvö fyrirtæki gjörbreyttu verslunarháttum á Íslandi. En hvernig nákvæmlega voru móttökurnar? Sko, voru menn að reyna að stöðva ykkar för? Já, það var náttúrulega Bónus var svona dálítið við fundum það fljótt að þeir Birgir og Heilsalag hérna á landinu ætluðu ekki að standa við bakið á okkur. Mönnum fannst það óþægilegt að við verðum að selja langt undir verðum samkeppnisaðilanna og auðvitað er það þannig að þú selur undir samkeppnisaðilinn fyrir að kvarta og vill fá lærri verð svo hann geti lækka verðin í sömu verð og Bónus var með en þeir voru ekki með kostnaða minnstri til að geta það. Akkurat. En héldum alltaf áfram að berja á byrgjunum og það var til þess að við byrjuðum mjög snemma á því að flytja inn svokallega merkjavör og finna þær bæði í Danmörku og í Bretlandi og þannig bara jókst óánægjan hjá ákveðnu byrgjum. Ég er ekki að segja það þeir hafa allir verið undir sama hatt settir. Ákveðnir byrgjar unnu með okkur og ennþá farsælst samstarf með Bón. En hvernig tóku menn ykkur og þessum nýju síðum vegna þess að þið lækkuðu vitaskuld vörfið í landinu og voruð á margra mati hinn mesta kjarabót á sínu tíma fyrir Íslendinga. Það var margir skráð þá söguna. En Birgjarnir fengu minna fyrir vöruna en meiri veltu. Já, þeir lærðu það svona síðar. Að þetta var þannig að menn voru til dæmis bara að flytja inn eina sáputegund og gátu bara ágætis líf á því sko. Akkurat. En það var það náttúrulega til þess að það var hagræðing í heilsulug geirunum líka. Menn stækkuðu þannig að hagræðing á sviðinu hefur orðið, ég held að það hafi verið þannig að það var að innkoma heimilin hafi verið cirka 23% þegar Bónus byrjaði. Sem bara eitt í mat. Átt árum síðan held ég að þessi tala hefur verið konir 14%. Þannig að þetta breytti svona módelinu. Samskipti þín og föður þín, blessi minning hans, voru þið alltaf samstiga? Ekki kannski á mótni, sko, en á kvöldi vorum við yfirleitt sammála hvernig að við höfum gert rétt. Sko. Hvað gerist á mótana? Við komum bara með sykkur á hugmyndir hvernig dagur lítið út og svo innu þetta mjög. Ég sá heftið og tölvumál og innkaupin. Hann var meira í búðunum og halda aga á því kerfi. Og talsmaður fyrirtækisins sem hann gerði mjög vel. Og þar var líka lykillinn kominn. Já, hann var þjóðhetja. Hann var óhræddur við það að tjá sig og óhræddur að taka slagina og sem var bara mjög gott. Og predikaði mjög þetta, veist, að við skildum alltaf passa okkur að fara ekki frá upprunum sem var það að vera að reyka fyrirtæki með gróða en ekki græðki. Sko. Það er ástíðan sást í andlitinu honum. Já. Hann kallar alltaf sofið, sko, það var svo gaman. Hvers konar businessmaður var Jóhannes Jónsson? Hann var held ég bara mjög fyrr businessmaður. Sko. Hann liði kannski eftir þessu að viðskipti eru viðskipti aðeila sem þurfa báðir að labba frá borðinu sáttir. Eða þokkalega sáttir, annars verði ekki viðskipti. Sko.
Þannig að ég held að það sé mjög góð regla í viðskiptum. Þú segir þokkalega sáttir, var hann refur? Jú, þú veit það, ég meina, hann hafði lært mikið á sínu ferli og hérna, þú mást ekki gleyma að við vorum líka að díla við refi, sko. Já, já. Þú veist það, hérna, það ekki eins og þessi byrgjar sem að voru með sterkustu vörum ekki landsins að verið hérna, einhver einskja ljúmenni. Sko. Einhverja lufsur. Nei, nei, það lufsur. Já. Nei, þú veist það, þeir voru alveg, það voru margir sem sagði við að þú ert að albesta verði og svo komst að því að hérna, svo var ekki, sko. Þannig að, hérna, jú, það var, menn þurfti að, jú, beita bæði röku Já. Og festu. Hvernig persóna var Jóhannes? Hann var bara, já, bara góð maður. Það var bara hannig. Breskur? Já, það var alveg. Átti í sinni galla? Algjörlega. Eins og flestir, sko. Akkurat. En stærstu kostirnir? Jú, bara skemmtilegur, veistu, opinn og svona skemmtileg persóna og hafði gaman á lífinu. Voruð þið góðir vinir allt í erlenda? Já. Bara enga skugga þar á? Nei, það var mjög sjaldan sem við rifum, sko. Mm-hmm. Hvað þá helst? Ég bara svona sig, öllu sín á bæði á fyrirtæki og hérna, bara lífið. Ah. Hann dó alltaf fljótt. Alltaf fljótt. Og mamma það líka. Já. Það er sárt. Já, já, það er bara þannig. Mm-hmm. Ertu hræddur sjálfur? Nei, nei, ég held að sé óbúinlegt að lifa lífinu þannig að þú sétt eitthvað. Þú veist, þetta mun gerast á einhverjum tímapunkti. Það er bara þannig. Við vitum það. Það er að eina öruga í lífinu. Það er að eina öruga. Jón Ásgeir Jóhannesson, við talaði við mig í þetta okkar mannamál að þessu sinni hér. Að afloknu hlýi ætlum við aðeins að tala um Herra Bónus og Ungfrú Hagkaup sem fóru að stinga saman nefjum eitt árið. Sæll fyrir fólkið á nýja leik, gestur minn að þessu sinni er Jón Ásgeir Jóhannesson, athafnamaður með meiru. Við höfum verið að tala um Bónus, 30 ára afmæli. Þeirra merku versluna til hamingju með það. En komi líka inn á foreldraina sem báður eru fallin frá, Ása og Jóhannes. Þau skildu á sínum tíma. Hvernig tókst þú því? Það var svona á þeim tíma sem ég tók því nú ekkert vel, en ég held að börn gera það aldrei á hvað aldrei sem þau eru, sko. Uh-huh. En jú, þetta var þeirra ákvörðun. Já. Og hérna, þau unnu samt saman. Já. Lengi eftir þar. Voruð þið vinir? Þau voru vinir, já. Já, það ráttur allt. Ráttur allt, kannski ekki fyrsta árin, svo jafnaði það sig. Sjálfur skildurðu líka? Já, sjálfur. Hversu erfitt var það? Það er erfitt, vil skilna þessi erfiðir. Hvað sem fólk segir. Já. Var það vegna þess að þú tókst vinnuna fram yfir allt? Ég er alltaf vanið þessi fyrstu bónusár var vinnutíminn. Þú fórst svona 7-8, þegar ég vaknaði 7 og varst komin heim svona 10 leitið. Já. Það var svona venjulegur dagur og síðan varstu í að vinna um helgar líka. Bókhaldið um helgar. Akkurat. Það var svona fyrsta árin. Já, og eftir á hyggja fannst þér þú kannski missa af börnunum? Já, það má alveg segja það. Mm-hmm. En það gerist. Hversu hræddur varstu við þá ákvörðin, Jón Ásgeir? Að eins og ég gat hérna áðan að Herra Bónus væri að byrja með Ungfrú Hagkaup. Ég held að við hvorið litið á þannig að þetta væri Hagkaup og Bónus einhvern veginn saman í eina sæng, sko. Það voru engin viðskiptahagsmunir á baki. Það voru engin viðskiptahagsmunir á baki, sko. Hvernig hittust þið? Við hittust nú það var hérna þannig að fyrirtæki voru með ráðstöfn, eða fóruðu sem sagt í svona brainstorming, er það kallað, fund erlendis. Mm. Og það er svona kynntust við og hérna, það var ekki aftur snúið. Akkurat. Mm. Og þið eru ennþá saman, lífið, góðu lífi saman, það er ekkit sjálfgefið. Nei, við erum búin að ganga í þínu lífi, ég menna, athafnasemin. Nei, við erum, hún er náttúrulega athafnasemin líka, sko, búin að gera fullt af glæsilegum hlutum og hérna, þannig að við höfum svona passjón fyrir sömu hlutunum, vorum að vinna saman og það gengur mjög vel. Akkurat. Svo rann þetta saman? Já, svo rann þetta saman. það var þannig. Voru það mistök? Hefðið þið átt að halda bara Bónus sér allan tíman? Ég held að þeim tíma hafi þetta verið rétt ákvörðun.
Ákvörðu? Þetta snerist oldu að efla sko innkaupaflið. Og hérna og þetta svona módel sem þekkt í Skandinavíu, þúst þú svona kemst að ákveðnum stærðarmörkum með ákveðin konsept en svo geturu verið með aðra gerða verslunum sem kannski geta líka ná markaðshlutdeild og magni. Og það svona hugmyndafræðin, hún snýr að þessum innkaupa enda. En þið fenguð þá gagnrýni að þetta væri orðið allt of mikið veldi, ég meina innkaupa veldi sem stjórnaði verslun á Íslandi. Jú, en það nú ekki þannig að sko verslanir eigi kvóta fólki sko. Þú veist ekki hverju kom inn að þú opnar hurðina á daginn sko. Það getur verið 10, það getur verið 1000 sko. Og ef að kúninn kemur inn þá er það væntanlega vegna þess að þú hefur eitthvað upp á að bjóða sko. Þannig að þetta var það var eftirspurn og það sem var stækkað í fyrirtækið. Hvaða mistök gerðurðu helst á leiðinni frá þessum áfanga? Já, það var náttúrulega alltaf að gera mistök og ég held að það sé mjög hollt fyrir fyrirtæki að prófa. Að verða ekki svo hræddir eins og maður sé kannski fyrirtæki í dag, mér finnst þau kannski vera of passíf að prófa hérna nýja hluti og taka smá áhættu. Af því það gefur svona, já það gefur líf í þú og auðvitað prófuðum við ýmislegt sem að gekk ekki upp og hérna þurftum að fara tilbaka en sumt gekk upp. Við sáum nú bara fyrirtæki svo orkuna sem að var nú ein af tilraunum sem við gerðum. Akkurat. Og hérna sem var þá fyrsta verslun á fyrirtæki sem að setti upp bensínstöð. Og við settum upp apótek og það gekk ágætlega og hérna og sumt var hérna öllum síðan að einhvern tíðan búið til danska pulsur og settum mikið undir þar og það gekk ekki neitt upp og þannig að það svona þessum árum að þá var ýmislegt prófað og hérna það var svona þetta var svona go-go stage eins og þú kallaði í fyrirtækjarekstri. Af hverju mistuðu þetta? Við vorum, það var ekki þannig að fyrirtækin voru yfir skuldsett eða eitthvað slíkt. Hins vegar var það þannig að þegar að hérna svokölluð eignarhaldsfélög sem bara áttu fyrirtækin þau voru illa fjármögnuð og lenti í vandræðum þegar hérna bankarnir lenti í vandræðum og í svona þar kemur náttúrulega aftur úr því og svona ýmsir menn náttúrulega sagt þá sögu eins og til dæmis Víglundur Þorsteinsson í BMW Alla og það var alveg þannig eftir hrun að sumir fengu að halda fyrirtækjunum og hérna vinna sig út úr skaflinum. Hversu áberandi var það? Að sumir fengu að halda? Það var bara mjög áberandi. Við getum alveg, það er hægt að fara í gegnum þá sögur, að sumir fengu þetta, það sem gerist á svona tímabilum, að það þarf að endurstruktúra fyrirtækja, það er endurstruktúra eignarhalda, það er að fá nýtt hlutafé og sumir fá að þú færi andrum og við lögðum fram plönum að hérna, koma með nýtt hlutafé inn í til dæmis Haga á þreföldu því verði sem að Haga var síðan selt á. Akkurat. Að því var hafnað út af svokallari orðspors áhættu sem að hérna, var notuð hérna. Þeir aðilar sem höfðu verið til dæmis fjármagnaðir meira erlendis, þeir fengu meira svigrúm til að vinna sig í gegnum þennan skafl. Það var fyrst og fremst skuldsetning þessar eignarhaldsfélaga sem var til þess að við mistum tökin og þetta voru náttúrulega hefur sýnt sig að þetta voru góðar eignir sem að þarna voru undir og bæði hér og erlendis og ég held að stór hluti þeirra sé ennþá með sömu stjórnendum og voru þegar við réðum á til starfum. En ég man að Víglundur heitinn setti fram sitt mál með gildum rökum. Ertu að segja mér að í þessu tilviki hafi líka verið handpikkað út úr rauðinni eftir pólitík? Já, það var bara þannig. Það var mikil hamagangur í því að koma okkur upp nýja. Og hérna, og það var náttúrulega mikið búið til þessi reiði í kringum ákvarða einstaklík. Og hérna, þannig að, já, það var hérna misráðu og mönnum var alveg sama um peningin, sko.
þá eru rosalega erfitt að vinna rökin sko. En hvenær fannstu svona mest áþreifanlegast fyrir því að þetta væri að gerast að það væri pólitík að baki þessa alls sem væri að setja stein í götu ykkar það ætti að fella ykkur. Það náttúrulega bara byrjar þarna í raun sko þegar tækifæri gefst þarna fimmtudeginum fyrir að Glitnir er þjónýttur sko. Þá hérna það var náttúrulega, ég óttaðist þetta alltaf, sko, þetta moment kemur upp og hérna, og menn myndu grípa tækifærið og það ringdi mig stjórnmálmenn og sagði sko, passaði þig. Hvað áttu þér við? Þeir eru bara og vissu hvað var að fara að gerast og hérna. Var búið að skrifa handritið? Já. Ég var varað við. Úthofið? Hvernig blast þetta við þínum félögum og vinum erlendis? Hvernig horfðu þeir á Ísland í þessu ljósi? Sko þeir náttúrulega, sko, auðvitað var, voru þeir að glíma við svipaða hluti. Sko. Það náttúrulega það sem að fyrstu þrjú ára eftir hrun var bara eins og Íslendingar höfðu einir lendi í þessu. En það var ekki þannig. Það voru, menn voru allstaðir að glíma við það að endurskipuleggja sig, endur fjármagna sig og vinna í þessu. Og það sem kom náttúrulega mönnu svona spánst fyrir sjóni var þessi reiði á Íslandi, sko, sem var nú bara heimsfræ í þessum málum. Og hérna, og ég segi alltaf, sko, það var ekki skilið þarna á milli, veist, hvert var, hérna, hvað var krónu að kenna og hvað var, sko, offjárfjörstingum að kenna, sko. Þannig að hérna var þessu öllu bara að sulla saman og ég er á þeirri skoðun og kollega mín er erlendis, það var náttúrulega alltaf sagt, ég meina að, þú veist, ef að það væri best að vera með, sko, eina mynd fyrir 300.000 manna samfélag, meina þá væri það bara þannig að Manchester væri með Manchester pund og Liverpool með Liverpool pund og slíkt, sko. En það er alveg klárt að það er betra og öruggar að vera hluti af stærra mynd bandalagi. Bandaríkin er náttúrulega mjög skýrt dæmi það. Og þetta má ekki segja í vissum kreðsum? Þetta með ákveðnir aðeinslega ekki heyra vegna þess að þetta er náttúrulega verið notað ekki um tíðan sem stöðpúði fyrir ákveðin hérna, atvinnum fyrirtæki hér í landinu að færa, ef við kallum sko, transfer of pain frá fyrirtækjunum yfir á heimilin. Þannig að segja sko, hérna, í gamla daga gengisfellingarnir og allt það voru til að hjálpa hérna, útflutningsiðnaðinum. Á kostnað annarri. Á kostnað heimilanum. Og það er klárlega bara þannig. Og þess vegna er þetta ágætt tól fyrir þá sem eru kannski í þeim geira að hafa krónuna. En hrunið, finnst þér þú bera sjálfur einhver ábyrgð? Ég ber ábyrgð á því hvernig fór, ég meina fyrir mína fjárfestingar og það er alveg klár mál. Ég meina eftir á hyggja þá fórum við allt of hratt, vorum allt of illa fjármagnaðir. Það er svona ómikið skammtíma fjármagn. En á hverju fórum við svona hratt? Ég veit það ekki, veist, þetta var náttúrulega, á þeim tíma fannst maður kannski ekkert óbáslega hratt farið, það er nú bara skrítið að segja frá því. Sagan segir að sko allir hafi talið sér svo klára. Íslenska viðskiptamódeli væri það besta í heimi? Nei, ég held að kannski hérna, hafi aðgangur af fjármagni, verið bæðið sko var aðgangur bankana af fjármagni sem er mjög góður. Og almennings. Og almennings og þetta var náttúrulega þannig að sem er lítið náttúrulega talað var þetta hrunið að svo kallu reytinghús sem að voru að reyta bankana á Íslandi og annars staðar. Voru að taka landið á þann stað að til dæmis þýskum sparisjóðum þótti mjög bara gott að lána til Íslands. Það voru háu vextir og þetta var með A reytingu hjá þessum bandarísku reytinghúsum. Og ég man eftir því þegar einn bankastjóri Bank of Scotland hringdi og sagði getur að verið að kaupþing sé komið með betri reyting heldur hefur Bank of Scotland. Og nú varst það mjög dulafull. En þetta var til þess að það var mikið innflæði og það var hérna þá krafan á bönkunum að koma því innflæði í vinnu. Og auðvitað þetta vera vitur aftur á og sá ég sko, að þetta var ekki hérna klók hvernig þetta gerði. En þetta gat aldrei enda öðru sem heldur með hrunni. Hvenær fannstu fyrir því? Mörgum mánuði fyrir?
Né, man eftir svo, þegar maður fer að sjá á spilinu í Bandaríkjunum þegar hérna, undirmálslánin og það hefur alltaf verið þannig þegar Bandaríkin sko, kvefast að þá er, hérna, getur Evrópa fengið lúnabólk. Og þetta er náttúrulega voru áhrif sem að mögnuðust mjög hratt upp sko. Og þrengdu þetta súrefni inn í kerfin. Sko. Og svo náttúrulega bara skildi engin íslenska krón, einhver seðlabanki í Bandaríkjunum á ég að fara að lána hérna Íslendingum út af einhverja mynd sem við skiljum ekki sko. Hefðum við verið í dollurum, þá hefðum við fengið fyrirgreiðslu frá bandaríska seðlabankanum. Sko. Hvað tekur við núna? Sko einhver kaflaskil ætlar að skipta hárgreiðslu? Nei, það ekki. Þetta kemur alltaf í tísku og tíðar á fresti og ég bara búin að segja þannig svo afari hárgreiðslumanni það. Það er óseint að breyta þessu. En er stefnan svo að taka aftur yfir bónus, gamla bónusveldið? Nei, nei. Ég látti ekki svona. Ég meina þú ert að reyna það. Nei, ég hef alveg áhuga því að hafa eitthvað að segja það. Já. Ég er ekki allir að taka það yfir. Nei. En er þetta einlægt svar? Já, þetta er loka svar varandi það. Ertu að róast? Já, já, ég alltaf að róast. Ég að, hérna, aðeins fara að grána í vöngum og hérna, hef svona kannski gaman að því að vinna með krökkunum og því sem þau eru að gera. Já. Og hérna, þannig að... Ertu búin að fá nóg? Ertu búin að fá nóg? Nei. Sér það nú ekki. Nei. En ég hefði sagt eftir hrauninu svona seinni hálfleikur og það kannski ekki spilað á sömu ferð en kannski með örugara hætti. Gangið vel. Takk. Jón Ásgeir Jóhannesson, gestur minn að þessu sinni í tveimur þáttum sem fjölluðu alla hans athafnasemi og afmæli bónus. 30 ár frá því sú merka verslun var sett á laginnar þökk sé honum og Jóhannesi í bónus. Verið sælis.